Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda warna merah. Widih, ternyata mainan berlumpur teman-teman. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang. Saatnya kita masukkan satu persatu dalam keranjang. Nanti akan kita bersihkan satu persatu mainan ini. Widih, mantap. Sepertinya mobil sport teman-teman. Wadidaw, sayangnya berlumpur teman-teman. Mantap, mantul-mantul ya. Sepertinya mobil polisi teman-teman. Nice. Wadidaw, sepertinya mobil Lamborghini teman-teman. Mantap, keren-keren ya. Wadidaw, sepertinya truk teman-teman. Nice. Mantap. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersihnya dulu. Let's go. Wadidaw, lihat teman, air bersihnya sudah kakak temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan ini. Yang ini kira-kira apa ya teman? Kocok-kocok, keluarlah sebuah mobil bus warna biru. Mobil busnya mantul sekali ya. Kita taruh di sini dulu. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kocok-kocok-kocok. Keluarlah sebuah mobil kotak panjang. Mantunya kita taruh di sini dulu. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kira-kira mobil apa ya teman? Cocok-cocok. Keluarlah sebuah mobil Lamborghini teman-teman. Mobil Lamborghini-nya keren sekali ya. Nice. Yang ini kira-kira apa ya teman? Kocok-kocok-kocok. Wadidaw, ternyata sebuah truk molen teman-teman. Keren sih, truk molen ini untuk penggiling semen. Nice. Yang ini kira-kira apa ya teman? Kocok-kocok-kocok. Keluarlah sebuah mobil sport. Gokil sih. Kita taruh di sini dulu. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kira-kira mobil apa ya teman? Kocok-kocok-kocok. Wadidaw, keluarlah sebuah mobil polisi teman. Mantap, mobil polisinya untuk patroli jalan lalu lintas. Nice, yang ini kira-kira mobil apa ya teman-teman? Kocok-kocok-kocok. Ternyata ekskavator beko teman-teman. Wadidaw, mobil ekskavatornya keren sekali ya. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kocok-kocok-kocok. Widih, keluarlah ekskavator sawah. Mantap, penggunaannya untuk mempermudah para petani. Nice, yang ini kira-kira apa ya teman? Kocok-kocok-kocok. Keluarlah tank baja. Mantul sih, kita taruh di sini dulu. Nice. Yang ini kira-kira apa ya teman? Cocok-cocok. Keluarlah semua truk membawa ekskavator beko. Gokil sih. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kocok-kocok-kocok. Keluarlah sebuah mobil kotak. 时候表演真正的技术了。
lucu sekali ya. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kira-kira apa ya teman? Cok. Wadidaw, keluarlah sebuah motor tray beroda 4. Motor tray beroda 4-nya keren sekali ya. Nice. Yang ini kira-kira apa ya teman? Kocok. Keluarlah sebuah truk oranye. Let's go. Double up. Mantap. Kegunaan truknya untuk membawa pasir. Nice. Kocok. Wadidaw, keluarlah sebuah truk oil teman. Panas. Tolong. Kegunaannya untuk membawa minyak bahan bakar. Nice. Ini kira-kira apa ya teman? Cok. Keluarlah sebuah roller salju teman. Keren sih, kita taruh di sini dulu. Lanjut kita bersihkan yang ini. Kocok. Wadidaw, keluarlah sebuah truk kotak lagi teman. Mantul sih, kegunaannya untuk membawa barang. Dan ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira mobil apa ya? Keluarlah truk roller.